Al-Alim, Al-Alim Al-Allamah Habib Muhammad Al-Alawi rahmatullah alaih. Beliau di samping memang ulama besar Al-Hijaz, seluruh ulama-ulama daerah Hijaz nyan marja keunan. Bubena ahli failasuf, ahli falsafat di donya keunan lakée pendapat. Bubena awak carông-carông sikula lam donya keunan lakée pendapat. Hatta ilmu-ilmu kesehatan keunan lakée pendapat. Hana pernah nyang geujak bak sikula keperawatan. Apa? Apa? Hana pernah. Nya, nyan ban. Nyan beliau Sayyid Muhammad Alawi. Itu karena ilmunya. Karangan-karangan beliau yang cukup lunak, cukup mangat. Ibarat yang cukup mangat watée tabaca, susunan yang cukup paih. Susunan cukup paih, ibarat cukup paih, diet ringkas, padat dan bersih. Bahagian beliau itu daripada rawil hadis. Dan alhamdulillah, summa alhamdulillah, wa bi ni'matillah, nikmat Allah, wa bi du'ail masyayikhi wa abi wa sairi ulama'il muslimin, Abu Nurul Fata geutamong dalam rawi beliau. Alhamdulillah. Ya, beliau itu adalah riwayat perawi hadis. Rot ureuëng beramal rot mazhab Malik. Paling hebat nyan adalah cucu daripada Rasulullah, keturunan Rasulullah. Ya, nyang padub-padub thon nyang ka lheueh ka woe bak Allah, tepat bak 17 Ramadan. 17 Ramadan. Geuwasiet lé beliau, "Lôn bék jidong imum seumayang lôn lé ureuëng-ureuëng nyang lôn benci di Makkah nyoe. Bila lôn wafeuet, bék idong imum lôn." Akhirnya, hana idong imum lé mubtadi'-mubtadi' di nanggroe Makkah keu gobnyan. Pakon hana idong imum, su hana teubiet. Teumasok Sudais, imum Masjidil Haram. Hana teubiet su. Malam wafeuet Sayyid Muhammad Alawi, jih seumayang Isya, hana teubiet su bak dong imum. Jeunazah Sayyid Muhammad Alawi ka geuba keunan, seumayang Isya lam Ramadan, bai kheun bismillah, watée kheun Fatihah, jadi hana kheun bismillah. Allahu Akbar. Alhamdulillahirabbil alamin. Buet su jih, tapi hana gah su. Ban jikheun, Allahu Akbar. Nya, han glah su. Mandum hana glah su. Ya, sehingga nyan Subaili, beudôh imum. Syekh Subaili jak dong imum. Ya, geuwasiet, bila lôn meuninggai, peutamong bak makbarah Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Makbarah kubu Saidina Khadijah di Ma'la, di ateueh Ma'la. Gét sinan. Ka teupeugét, peutamong keunan siat. Tapi pintoe teukunci. Han jeuet tamong ureuëng kareuna jitham lé Wahabi, han jeuet tamong. Ureuëng cok beureukat han jeuet keunan. Digembok, digembok deungon gembok kunci nyang paleng rayeuk, jeurjak. Tanyong lé murit, "Pakriban kamoe ba Teungku keunan pintoe nyan teubuka?" Geubuka lé Allah. Geujaweueb, "Lôn, nyoe lôn meuninggai, peutamong keunan ilée, yue gohlom geuseumiet." Beudôh murit-murit beliau, mé bandum, bina ureuëng Makkah jak mé jeunazah nyang mulia nyan. Begitu trok dikeue makbarah Khadijah Aisyah, dikeue makbarah Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, ureuëng teubingong-bingong kareuna hana ngunci. Tapi deungon idin Allah, krup teupopo teuhah geukunci. Krek-krok hanjeuet mulie rheuek tanoh. Pintoe wab teuhah keudroe lagée geutulak lé Jibril, lagée geutulak lé malaikat. Reuloh pintoe. Peutamong jeunazah Said Alawi keunan. Na siat peuteubiet ba bak pemakaman terakhir. Itu keberkatan aulia. Apakah itu ngon peue takheun hana maju duek nan? Buet-buet gunci rupa pun hana maju. Ya, kelebihan-kelebihan beliau. Sidroe ureuëng geujak bak gobnyan. Lôn tuan jak lakée nan aneuëk miet bak teungku. Gét, gét, duek keunoe. Tapi aneuëk miet gohlom lahé. Geukheun lé ureuëng nyan, lôn jak lakée nan aneuëk bak Abu saboh nan. Aneuëk gohlom lahé. Geumat jaroe. Geutanyong. Jadi, zaujatu min ghairi wiladah. Peurumoh gata peue gohlom lahé aneuëk? Nyoe, geukheun. Awai that lakée nan lagoe. Hom kadang-kadang hana meurumpok ngon teungku, lagée. Ceh na. Seutôt na jaroe geumat. Muhammad Anas. Geucok na jaroe teungoh. Muhammad Alawi. Geucok na jaroe keulhée. Abdullah. Watée tu bak aneuëk keupeuet. Oh, mudah-mudahan meuinong. Nyang gohlom na aneuëk saboh. Begitu lahé aneuëk ureuëng nyan, aneuëk phon agam. Geuboh nama jih Muhammad Anas. Lahé keudua, Muhammad Alawi, aneuëk agam lom. Lahé keulhée, aneuëk agam lom, Abdullah. Lahé keupeuet, aneuëk inong, geuboh nan Aisyah. Dengarlah, itu sebagai karamah Syekh Muhammad Alawi. Gohlom lahé saboh awai geuboh nan donya. Apakah itu tidak kemajuan? Ya, apakah itu keterbelakangan? Bukan keterkemudian. Ya. Geubeudôh Syekh Alawi geujak Jakarta. Geutreun pesawat. Begitu treun pesawat, geuduek siat, geukheun bak aneuk murit, "Uroh teuma tiket keu lôn, lôn balek u Jeddah." Hai jamé pat ureuëng ka geupreh geutanyoe dum han jeuet lé. Lôn jiwang keudeh. Segera payah jiwang. Segera payah jiwang. Segera payah jiwang. Teuma hana dawa murit, jak uroh tiket lom. Untuk balek, hana gadôh itamong. Begitu trok keudeh Jeddah, itanyong pakon ka teungku balek. Akhbarani Rasulullah. Geupeugah bak lôn lé Rasulullah, geupeurintah balek deungon segera. Nyan, itu mukasyafah. Kasyaf beliau itu. Nyan. Nyan bukan? Jak ingkat bu lé ureuëng teungoh geuirit. Ban jeuet deungon klik-klik, geumo, geuduek, geuuem-uem, geuuem-uem. Geuuem-uem. Hana meutuah hana duek bak ureuëng geuuem-uem. Geuklik lé, geuklik lé. Geulok lé kitab. Geutanyong lé. Geuklik lé, geuuem lé, geucom. Geuplueng teuk awak teucut, keu bala ka. Lagée nyan na, beutôi teubiet lagée nyan. Waladi futur. Ayah aneuk lôn, mé keunoe makanan beungoh, jeuet ié, iba teuk. Tanyong, bunoe pakon Teungku mo, peue nan Teungku ueh? Rasulullah langsung geujak bak lôn, lôn peugah haba ngon Rasulullah. Apakah itu kolot? Kah kolot? Peugah nyan, kah nyang peugah kolot? Apakah itu ureuëng nyan peue ureuëng kita, ureuëng sarjana? Bukan. Peue DRS? Hana. Peue S1, S2, S3? Tidak. Apa juga? S kosong. Ya. Nyan cuba. Ya. Makanya, oleh Muhammad Yasir, Said Muhammad Alawi, gubernur, bahkan ulôn tuan sendiri, lam arahkan. Beubeuleu meuseulaweuet di ateueh Rasulullah. Beuleu meuseulaweuet di ateueh Rasulullah. Sehingga na saboh seulaweuet nyang baca lé beliau. Ya, man irama ka meunan geukheun, geukheun keudroe. Ya. Salatullah wa salam ala man unzilal Qur'an. Nyang geukheun beliau. Salatullah wa salam على من أنزل القرآن والآل أصحابه الكرام والصحب والتابعين، والآل أصحابه الكرام والصحب والتابعين. صلاة الله والسلام على من أنزل القرآن والآل بيته الكرام وصحبه والتابعين، والآل بيته الكرام وصحبه والتابعين. Mana tak ada? Beliau nyang kheun. Ya, cuma beliau kan meunan irama, nyan Abon kheun irama meunan. Bapak Abon, Abon bakal meunan irama, meunan jeuet lé. Ya. Geukheun, geukheun. Langsong geukheun. Watée ijazah al-hadis geukheun. Seulaweuet nyan. Baca. Sehingga bak tawaf Abon baca di kubur raya. Salatullah wassalam. Tawaf. على من أنزل القرآن. Ayo. Jihad, jihad tu, man. صلاة الله والسلام على من أنزل القرآن والآل بيته الكرام وصحبه والتابعين، والآل بيته الكرام وصحبه والتابعين. Ini kita tahu. Wih, salam. صلاة الله والسلام على من أنزل القرآن. Kemudian, ya, begitulah, nyatalah apa yang nyata, begitulah. Ya, bah. Itu faedah. Zahirlah apa yang zahir. Nah, nyan tu kolot. Kah kolot? Contohnya.